Lala gbuɣin daa ŋɔ maa ni beni maa, o mini gbuɣin nyaŋ m-beni, so ka gbuɣin nyaŋ ŋɔ maa mali gbuɣin bihi bibayi ka bɛ be o sani. So n-tɛha bɛ ni na vihivihi gba, di ŋmanila kaman gbuɣin bihi ŋɔ zuɣu ka lala wundabili ŋɔ maa ban kpe fɛnsi maa puuni ni o ti gbaai ba. But a kali ku tooi deei so yi ŋubi luŋ o yuui ka bɛ ti ʒi li garita, wula ka a noli ni bilisirila nintɔri? Eh man ŋun zaya yɛra ŋɔ maa, lala gbuɣin so ŋun gbaagi o maa, man mini o nini pali taba face to face. N nya video mini o nini ni daa pali taba eh din daa kana shɛm ŋɔ. Wula ki tum ni tum beri ka zia m bori nyin kpe heaven. Kaman how? Wula ki nya vinyɛɣu daan ka yee tum la 247. You are once again welcome to Kaman How program eh you can call us Buɣinongo program eh eh Yuŋ paaya ka Buɣinongo kum yirigi tiŋ naa ka o bɔhi ni bo n-lu ni paɣa kpɛm n-faai siɣi zaŋ chaŋ bɛ kaali ka Buɣinongo laɣi kum yirigi tiŋ naa Ka tiŋ naa kab yina to ŋɔ maa din lee nyɛla suhupiɛlli dana paɣa n-dɔɣi bidibigi ka buɣi noo ŋɔ maa kum yirigi amaa tiŋ naa. Eh, ti lan labina a week of sad episodes eh, about Achimota Zoo bee Accra Zoo inside Achimota Forest n-nyɛ highlight. These lions are in their cages. They are in their fence. They are just uh, resting. Why would somebody come and try to enter, scale the fence and go inside to do what? If you are going for the calves, the lioness, and the male. Welcome back. I'm Inyel new to this channel. Before ka to continue, eh, an to ko the subscribe button. Ka dihi belli pahi di zuɣu so that you will be notified anytime we drop content ka a nyari ti page ŋɔ maa zuɣu. Ka zaŋ paɣaba din gahim zaŋ ti kpiɔŋla Naawuni. O lahi niŋ ti yiko ka ti kana ni ti ti discuss what is going around the world. Eh, kpiɔŋ ŋɔ maa ti yɛn zaŋ a mi chaŋ ti lu Ankara dundɔŋ ni, eh, ti ni kpa Achimota polo, eh, to doli ti na ka ti kpe forest maa ni yaha, eh, zoo, zoo shɛba ni maa ni, bɛ ni bihi bee binkɔbiri ni be shɛli polo ka daadama chani ti yuuni maa, eh, eh, calamities, eh, lu ni maa ni. Di picha ka ti zaŋ wahi ŋɔ maa. Eh, ti ni wum news maa shɛm afa ŋɔ maa ŋuna m ma bi so n-yɛli ni kamaa dee eh, maa mi eh, nɔŋ polo ni o ni kpi maa o kuyili maa ni bɛ yi sabi eh, what a shock bee gone so soon maa ni ŋuna ni di tu ni bɛ yɛl o ni eh, what a Jimmy bee wula n-tu ni bɛ yɛl o maa because eh, incident maa nyami Naawuni eh, ni tibigi kaman biŋkɔb so ka daadam kam nyɛvili puuni ka o bi bɔri ni o mini lala biŋkɔbigu maa yaa bɛ kanna ti tuhi tab soli ka di nyɛla puhigu bee kaman yaa bɛ ni tuhi tab soli maa ka alaafee shee n-nyɛ li. Ŋuni n-nyɛ dee ŋun sani waɣiri maa maŋmaŋa eh, gbuɣinli eh, gbuɣinli nyɛla ŋun gbaai eh, n yab so bee nachimbili so within the ages of thirties bin bin measure o age eh, gbuɣinli nyɛla ŋun gbaagi o ka di na ku be social media n trendira ka ti a kana kaman house zuɣu ni ti ti a yɛlli kamani ti ni yɛri kpe shɛm ti di analysis bee ti ni nyɛli shɛm bee from source ti ni yɛn zaŋ ti hankali kpe di ni shɛm eh, gbuɣinli maa bela cage ni kamani yi nyɛ picture shɛli ŋɔ maa cage maa ti malila first layer ka naan che second layer wula ka di ku niŋ hali ka o mini sali yɛla ti kpɛri tab ni. Story maa ni nyɛ shɛm m-bɔŋɔ from sources. Bɛ ni kana fence maa gbuni ka wundabili maa kpi n-do gbuɣinli maa cage maa puuni. Ni bɛ nya ka fence maa ka di wuhi kaman yaa lala wundabili ŋɔ o dumi n-kpe lala fence maa ni. To according to analysis, bɛ ni vihi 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 daadam bukaata ni yɛn gbaai binshɛɣu kam ka a ti tooi du n-kpe fence maa ni maa. Domin a ku tooi yɛli ni m be gbuɣinli ka a bukaata gbaai because a bukaata yi pun gbaagi o, nyin yɛn yila bukaata maa yɛla because nyini n-ni lee kuli. So hankali ni deeri li shɛm nyɛmi yaa, Lala gbuɣin daa ŋɔ maa ni beni maa, o mini gbuɣin nyaŋ m-beni. So ka gbuɣin nyaŋ ŋɔ maa mali eh gbuɣin bihi like bee ti yɛla zaɣ lɛri bibayi ka bɛ be o sani. So n tiɛha bɛ ni na vihi vihi gba di ŋmanila kamani gbuɣin bihi ŋɔ zuɣu ka lala wundabili ŋɔ maa ban kpe fence maa puuni ni o ti gbaai ba but hankali ku tooi deei li hankali ku tooi deei li so yi ŋubi luŋ o yuui ka like bee kamani a yi ŋubi luŋ o yuui ka bɛ ti ʒili garita wula ka a noli ni bilisirila nintɔri. Gbuɣinli maa di lee niŋla di niŋla katari man ŋun zaya yɛra ŋɔ maa lala gbuɣin so ŋun gbaagi o maa man mini o nini pali taba face to face n nya video mini o nini ni daa pali taba din daa kana shɛm ŋɔ. Waɣarili maa n doya maa yɛltɔɣa bihi n bala maa n po Naawuni a niŋ mistɛk ka n zaŋ o gbaaga chɛra. Yes, I'm with the Chaŋ gbuni the lion The Lion King. The lion That's king the Lion Eh, King. ti kamina ti ti kpuɣi di ti ti ŋmɛya ni ti ti puuni dan yaa na Yes. Gbuɣinli bia. Eh, ya chairman din miriti li dan yaa na Abukari the second gbuɣinli maa maŋmaŋ n doya maa saɣim lana The Lion King. Eto maa maa nyɛla a nyɛ waɣara ni guuka deei namda ni n yaɣari din daa kana shɛm n bala Ti daa chaŋla nimaani filim ŋmaabu Achimota Forest maa ka ti gba maa mi story site ka ti gba yi ti chaŋ ti nya bɛ daa kpahi ti zaɣ yino kam zuɣu ni di tu ni a stay away bee n-ŋɔ n-ŋɔ distance so di mini ti daa bi miri o maa zaa yoli. Amaŋmaŋ nyɛ video maa ni ti ku zala nimaani ŋun ni ku yiɣisi yaa ka soya ni ka diɛma bini n-nyɛ li. Di pala shɛli polo ka o daa chaŋ one two ka pun paai waya maa na. So wula n-yɛn nyɛ nyin daadam ŋɔ amaa hali ka a ti du n-kpe n-chaɣisi lu o ni be shɛli polo maa? Di mi niŋla katari lala niri maa kpiya. So stories maa zaa nyɛla assumptions. Stories maa zaa din kuli nyɛla assumptions. So ti bee n-di wahala n-ku saha niŋ din ni pam. Ti din kuli nyɛla ti kpaŋ ti maŋa ka information maa paaga on kaman how program zuɣu. But here is the analysis ti ni yɛri ni kaman how ti ni ni nya li shɛm ti ni wumdi gbuɣinli yɛltɔɣa shɛm bee bɛ ni vihi gbuɣinli o lifestyle gbuɣinli ni be shɛm maa kaman o yi kana ti nya bin kpiŋ ka di doya o bi diri li ŋun bi diri jifa shee ŋun maŋmaŋ ni zaŋ o yaa bee kaman o kana ti paagi o taba kaman shee ba maŋmaŋ ni gbaai binshɛɣu to here is the case so bi tooi nya scene shɛli bee saha shɛli o ni gbaai lala wundabili ŋɔ maa Bɛ bi ku nyɛla o ni kpi n-doya. So bɔ chɛ ka gbuɣinli ŋɔ yɛn gbaai sala ka bi chihi o bee ka bi niŋ alaama ni kaman yaa o ku ŋub o yaɣ shɛli. Ti dii bi ma bi zaŋ a binyɛra pil o, so bi nya o ni kpi maa di statue bee bɛ yɛlila ni gbuɣinli maa bi di o. Eh, so di ŋmanila hankali eh, ka tinima ka kpe ka a yɛn yɛli ti bi yɛli ni laa n-nyɛli ti niŋ hankali ni na tiri ti shɛm eh, afa maa ti di ti niŋ sani ti bi di ŋmanila hankali dii bi deeri ni gbuɣinli maa n-gbaagi o because di ni du waya maa hali maa ni tooi nyɛla shɛba n-zaŋ na nti du waya maa zaŋ o labi niŋ something like that because di yi ni nyɛ gbuɣinli maa n-gbaai daadam maa maa di di kuli tu ni bi kana ni yaa nti nya kaman yes vali va kpɛŋ ŋɔ bɛ ni lala lahima dii kani bɛ kuli nyɛla daadam ni kpi n-do o keeji maa ni ka di wuhiri ni kaman bɛ ni niŋ analysis maybe o kamina o bia maa bee bihi maa so piibu ka gbuɣindaa ŋɔ mini o paɣa maa ka bɛ defend bɛ maŋa. Case maa ni nyɛ shɛm bala. Di mi yɛn chaŋla flesh di ku ka a a mini gbuɣinli mali case bɛ yɛn bolila gbuɣinli bee forestry nim ka bɛ yɛn boli na kootu ni. So ti daadama nima di mi yi nyɛ bɛ ni yɛli shɛm maa. Wula bukaata malibu ka nyin ku bɔri hali ka ti ka lala bukaata maa ti chani ti kpa kamani ti kpari gbuɣinli a mi o boni. Ti yɛn nyɛ la ti nyari daadama nima ka dunia yɛla ku be so suhuri maa ka o ku gɔŋ o gɔrima hali bee di ku bala a ti kuli viɛli bala laɣiri zuɣu ka ti ʒiya a nyɛvili yɛn kpalimla gbuɣinli nuu ni. So advice n nyɛli eh daadama yi ban bɔri dunia over maa di tu ni a gba chana ka mi a nyɛvili maa yɛla ni di ka spare a ku niŋ little bit mistake eh nyin yɛn chaŋmi kamani ti ma bia ŋɔ maa o ni chaŋ shɛm maa ŋun leela history bee story. O kalinsi maa na yɛn niŋla niriba pam zamba. Di pa shɛli, lala dabisa ŋɔ maa bee goli ŋɔ maa sunsuuni ŋun kam yɛn visit zoo maa, di na malila restrictions, a yi a bi yɛn enjoy li. Meanwhile, as ti ni yɛri ŋɔ maa eh, from sources TV3 ti ni ŋme eh, shɛli as ti eh, bini maa eh, ni police nim na vihirila lala yɛltɔɣa maa ni bi nya di zaɣ maŋmaŋ maŋli ni yɛn nyɛ shɛm because Bɛ gba hankali dii bi tooi deeri daliri shɛli zuɣu din kuli che ka lala ti mabia ŋɔ maa bahi hali nti chaɣisi lu buɣim maa ni bɛ shɛŋa ka di tom yɛli ka yi yaa nyɛli ka yi yaa nyɛ o. Di mi nyɛla suicide ka a yɛn commit a ku chaŋ motorway ti dɔni 2 minutes so like di zaa ka yi yaa mi nyɛ o o lahi li bi wuhiri ni yi yaa nyɛ o ka o kpe nimaani ka lala bini ŋɔ maa ti kana maa. So Ghanaians di tu ni ti niŋ vigilant ka niŋ zaɣa pam ni ti maŋa. A yi chaŋ ti kpi kpibu ŋɔ maa, eh, hal a tirila ti ni gba wahala maa, di tu ka a yɛn nyin daadam. A ni yɛn pini a ka shɛba be nyaaŋa sɔɣi bee kaman yɛli yɛltɔɣa ka a niŋ ti ti tuma kolimbu di bi tu ni a biri ti zuɣu ŋɔ maa just for fun eh. Yusuf Abu Tozong producer program ŋɔ ni ka di paari a na. Abdulbasir Kwetire n-nyɛ a kuɣulan zaŋ ti kaman House, Siba Hadi, Sam Loko eh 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 Soobolobo ŋuni n-za kamara nyaaŋa ka di paari a ŋɔ maa ti chɛbisiya. Wula tum ni tum beri ka zia n bori nyin kpɛ heaven. Kaman how? Wula ka nyɛ vinyɛɣu daan ka yee tum la 247.